banner. Innocent people which only cowards will harm. Today, we are ready to do whatever it takes to protect our land. Mann Ki Baat! Mann Ki Baat! Chief Minister, Sir Biren Singh is our godfather. You think your CM is your hero? We also think he is also our hero. So don't challenge, don't ever challenge, and don't underestimate Meitei. Chwng joto saimano Manipur state o tabuk Kuki bosong and Meitei bosong rok kwthalai maya hwnwi, tangwi hwnkhe Kuki rok wngkha tribal tei Meitei rok wngkha non tribal. A bagwi laithani 3 tarik May salmari non tribal Meitei bosong rok yago silai da latha kolok twiwi tribal Kuki bosongni kami amchaio thangwi Kuki rokno riphrigwi bulaikha plus 21 bosorni bwrwino hinkhe gang rape khe bwtharkha. A jorano tei khoroknwi Kuki bwrwino hinkhe sago dress kwrwi khe lama karwi himrikha Meitei bosongrok. Manipur state ni o incident wngmani full explain video chwng norokno laithani salo joto sawi khwnarkha. Norok jodi o part 1, part 2 video no tabukbo nukya eba saimaya kho hinkhe description o link rijak, habwi naidi, full A to Z joto buji manai. Phiyaba tabuk kokle abo se Manipur state o tribal Kuki tei non tribal Meitei bosongni kwcharo je bulai bwthar laiwi a incident kotor wng tongmani abo paikha da eba kwchang kwchang wngkha da, aboni se chwng tini saimanlaino. A bagwi chwng sanai Manipur state o Kuki tei Meitei bosongni kwcharo puilani sai tabuk teibo danga kotor wnglaina nai tongkha. Ang norok kubuino khnakha, Manipur state o puilani sai tabuk se teibo Kuki bai Meitei bosongni kwcharo danga kotor wnglaina lama thang tongma nukjakha. A kokno khwnai norok uanajak khna bahai khe eba tangwi hinwi. So ani dara baidol tei mwnasong abo joto saimana bagwi Sikra Library channel o parisor kaham naidi, joto buji manai. Tei Manipur state ni abo khai full update explain video no parisora nai nwng chajak tongkhe o video no share khaidi, tangwi hinkhe norok laithani salni chini part 1, part 2 video jaga jotono chajagwi share khaima bagwi chwng norokni bagwi tini kwtal update tubui phaijakha. A bagwi Manipur state ni next step o abo kahai update mana bagwi video no share khaina ta pokdi and je channel o kwtal phainarok hinkhe subscribe khlai logi tongdi. Chwng joto saimano laithani 4 May salmari Kuki bosongni khoroksa bwrwino gang rape khe romphrewi bwtharkha tei khoroknwi bwrwino hinkhe sago dress kwrwi lengti khlai lamao berai rikha non tribal Meitei bosongrok. A bagwi Manipurni Kuki bosongrok tong kosto manwi nok yakarwi kharlaimani nukjakha a jorao. Phiyaba tei bwswk kharwi huijak tong mansinai a kokno uansugwino tabuk Kuki bosongrok thansa khe khorang tisama bai justice sanlai tongo. Meitei bosongni a tongmung hamya tongnairokno dati romwi kwrak majra ridi eba phasi ridi hinwi. Phiyaba Kuki bosongrok o justice manai de eba manglak kebo mungsa siya, kunu action naharjakya kho tabuk phano. A bagwino Kuki bosongni joto lukurok tabuk hinkhe joto thansa khlai police commando dress nawi swmai tanglaikha. Chwng thwikhe chini ha tei dophani bagwi fight khlaino thwichinai. Haiphano kwthang tongsak jora tei buini jat, buini borok bai satokjagwi thwngjak tongliya. A kokno uansugwi Manipurni tribal Kukirok joto pal thanjagwi tabuk swmai kotor tanglaikha. Tei baksa ba Prime Minister Narendra Modi no naslai jolijagwi Mann Ki Baat program khaimani abo mwthakdi hinwi radio khwnajaknai rok bokhogwi swbailaikha plus yakung kama jutani mala swnamwi rok kan rikha Prime Minister Narendra Modi no. A bagwi Kuki bosongni lukurokbo tabuk alert tongma bai kami amchai bolong rogo sniper o attacks thepai ha tei dophani bagwi mwrwk laijak Kuki bosongrok. Tei a sniper ni bukhuk wngkha Meitei bosongrokni aingono chakjak. Koklai khe koklaini, thwilai khe thwilaisinai hinwino. Abo wngkha khaksa tribal Kuki bosongni update. Tabuk ayang tei khaksa non tribal Meitei bosongrokbo joto pal thansa khe swmai tanglaikha. Tabukni CM N Biren Singh chini mwtai bai baksa, chwng abo khai CM no nango. Tribal bosong Joram Thangano chwng tei nangya. Thwikhe chwngbo fight khlaino thwinai. Chwng Meitei bosong bai norok Kuki rok challenge ta khaidi, norok challenge khaibo chwngno paiya. Non tribal Meitei bosong rokbo kom tongya phan phunugwi tribal bosong Joram Thangani mangpili swnamwi hor bai sokcha laikha. Mane non tribal Meitei bosong rokbo tabuk Kuki bosong rok bai bulainani eba fight khaina bagwi ready hwnwi kok phirokmani aro srai sraino nukjagwino tongo. Abo wngkha Manipur state ni tribal Kuki bosong and non tribal Meitei bosongni kwcharo je borokni khao uansuk tongmani o update dui dige eba both side no chwng norok sawi khwnarkha. Video ni paithak phasingo chwng abono sanai Kuki bosong rokbo tabuk thansa khe swmai tanglaima bai bolongo silai twi ongkhor laijak. Tei khaksa non tribal Meitei bosong rokbo chwng bai challenge ta khaidi, chwng kebono kiriya hwnwi tribal bo CM mangpili swnamwi sogwi phunukha hor bai jilai jilai khe. Abo hai khe Kuki tei Meitei bosongrok tabukbo kwthalai maya khoroksa tei khoroksano chance eba sujuk nailai tongmani sijakno tongo. Manipur state ni kokno uansugwi naikhe bwskang jora Manipur state o twrwk twrwk teibo incident kotor wngmani rok chwng khwnanai eba nugwibo manai uansugwi naikhe hinkhe ta. Because tribal and non-tribal hinmani bo kisa ni kok ya. Manipur ni tribal eba Manipur ni Tiprasa rok tabuk joto thansa khe choba ongkhorjak. Non-tribal Meitei rok bai bulai phano koklai phano thwikhe thwilaisinai. Teibo chini ha tei dophano tola khiklai man glak a kok uansugwi aroni tribal Kuki rok tabuk joto thansa wngjak. Abo wngkha Manipur state ni tabuk jora je update manmani norokno sawi khwnarkha. So ani dara baidol tei mwnaisong norok o update.